Hei zu Lëtzebuerg hu mir gréisstendeels een extravagante Liewensstil. Dee weist sech och um Energieverbrauch. Aus Däitschland wësse mir, dass de Standardhaushalt fir d'Berechnunge vum Energieproduktioun Véier-Persounen-Haushalt ass, zwee Erwuessener, zwee Kanner, ouni Wärmepompel an ouni E-Auto, dass deen zirka 4.000 Kilowattstonnen d'Joer verbraucht. Mee wéi vill Energie verbrauche mir dann hei zu Lëtzebuerg? De Verbrauch hei zu Lëtzebuerg ass liicht méi héich an et kann ee mat ëm déi 4.500 bis 5.000 Kilowattstonne pro Joer rechnen. Dir fannt Äre Verbrauch op der Joresofrechnung vun Ärem Stroumfournisseur. Deen hänkt vun Ären Energiegewunnechten of, Trockner, Spullmaschinn, Wäschmaschinn, vill Elektrogeräter an ob déi aus sinn oder just am Standby. Et hänkt natierlech och vill dovun erof, ob ee beispillsweis eng Wärmepompel huet, säin Elektroauto doheem opluet oder ee risege Pool am Gaart, deen een och nach wëll hëtzen. Do kann een dann schonn mat deem Duebele rechnen. Woubai natierlech dann den Eegeverbrauch och interessant ass. Mat passende Spuermoossname kann een awer ganz einfach säi Verbrauch reduzéieren. Dudi.lu huet och e flotten Tool entwéckelt, wou Dir Ären Energiefoussofdrock moosse kënnt. An déi gënschtegsten Energie, dat ass déi vun der eegener Photovoltaikanlag um Daach, oder nach besser, déi gënschtegsten Energie ass déi, déi ee guer net selwer verbraucht. Energiespueren ass nämlech och ee wichtegt Thema an der Energietransitioun.